Pontevedra Alternativa pon deberes a Ence tras coñecerse o fallo do Tribunal Supremo que dá validez á prórroga da súa concesión en Lourizán. A formación demanda investimentos na factoría, entre eles reformas que permitan eliminar a súa dependencia do Lérez. El cierre del ciclo del agua. Ence tendrá que dejar de depender del río Lérez en la medida en que lo hace ahora. Con un circuito de agua cerrada no necesitará alimentarse del propio río Lérez y mantendremos el caudal del Lérez y Ence evitará posibles parones por posibles sequías que se produjeran. Recuperar o investimento en infraestructura, a creación de emprego local e investigar para mitigar o impacto da fábrica na súa contorna son outras das medidas que exixe a formación que se presentará ás eleccións municipais do mes de maio. Tamén reclaman a construción da planta de biomasa comprometida por Ence ante a Xunta. Ence tiene firmado con la Xunta de Galicia desde el año 2016 una construcción de una biofábrica, de una planta de biomasa, perdón, en estas instalaciones. 120 millones de euros de inversión y 80 puestos de trabajo. Aunque la Xunta de Galicia no se lo exija, nosotros se lo vamos a exigir. Eso y además un centro de investigación que tenían planteado en Lourizán. A formación solicitou tamén na fábrica a realización dunha visita oficial para coñecer de primeira man as instalacións. Para conocer de primera mano el proceso productivo y las instalaciones con las que cuenta. Aunque parezca mentira, vamos a ser el primer partido político a nivel local que hace una visita oficial a la fábrica. O seu obxectivo é, aseguran, comezar unha relación de comunicación aberta e proactiva entre Ence e a cidadanía.